batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladai Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor muhtaram báiyain bála asó buli hoiyóre. Añí yar age yó hóbor hoói de así, te ehón ar to mediattú to mui hóbor yián uçí aiccí, Amerikar mutallek, Amerikaye Bangladecor maze de asé ekkán adda loiyóre, Arakan óite fura Bormar mosoláre hál gorí dibou, baade Sinare yó geñi sibi dibolla buli ekkán mouka iín tuwar de beci deri. Añí yar age onoráre hóbor hoilam de asé. Te Amerikaye yar age lóti eçe ekkán zaga maze uggúa diyar maze asé, Kokucong buli hoó uggúa. Buijjó né? Beci dori baára bemanor maze uggúa Kokucong buli uggúa gura diya asé. Amerika dui nombor lare baade lóti íbar maze asé. Héddur durottu eçe ham noór. Buzón né? Héddur durottu Sinare geñi sibilla buli ere mouka noór. Tóile Amerikaye dháke mikká Arakan loi dháke fán, Borma amol loi dháke fán, adda tuwar de asé, hás deké de hoçé Bangladec. Bangladecóre yar age bout bar hoçaiyé, no de Bangladece. Beçi dai dibar saiyé. Saint Martin ente diya loi, adda loi bolla no de. Te ehón Doctor Yunus sáb uçí aiyóre Amerikaye de asé héçe zaga faiyé, yar age añí hóbor maze onoráre hoilam. Amerikar dui nombor, kakuye uijjó, Dhakar maze íba beci deri óite adda diyé re. Dekór eçe kar wikal gorar de. Buijjó né, inor mutallek de asé Bangladecor Doctor Yunus sáb íba loi de asé tallukat gorí, ítarattú zin zin gorá fore, hás gorí in in de asé, ita ya gorí de asé asé, yar age hoilam, aijja hóbor maze uçí aiccí de. Buijjó né? Bangladecor Teknafor enti hás gorí eggúa háwai adda loibo Amerikaye. Yián tutáiyore de asé, ei Mogor party, Mog party ar de Cing party, tará dunúwa diyore de asé, Arkanor maze de asé, military-re mani toba gorí dibo, military duñraibo. Te, yar baade, ítara ezin Mogor party ar de Cing party asé, ítarare modot goráibo de háddi hóbor né? Bangladecor tekkuwe, tinnúa tekkuwe nam loiyé re. 10 nombor, ar uggúa hoto nombor, hoto nombor, ei tinnúa Bangladecor tekkuwe. Buijjó né, dhoóñr dhoóñr armyre tekkuwe, tinnúa tekkuwe, ítara diyore modot goráibo de Amerikaye. Amerikaye óre direction no dibo saiyé, buijjó né? Adda yián dibo de Bangladecor maze yián tutai. Tó Bangladecor zin army tekkuwe asé, tinnúa tekkuwe 10 nombor óite hoto nombor, hoto nombor nam loiyé. Ítara diyore zin sasa mana ókkol di fela fore, ín óre di fela fore, Arkan hári dibo de. Mog bagi ar de Cingor bagire. Buijjó né? Eçe Ruáingar honó átiyar de zita partyr nam nái, bazi ókkol, buijjó né? Tokriban óito fare, añárar Háfez Ataullah sáfore bon goijjé de uddúa, e plan yiánor mutallek rukawot foijjé ar íbare bon gorí felaiyé de yián sobut. Ar bar hoi bái inde buzí fariban. Amerikaye Bangladecor uddúa hátot loiyóre ziyán karwai gorí aiyér, yiánor mazottu rukawot foribó de deké de íba óilde Ruáingar hókkor jomaat. Ruáingar hókkor jomaat Háfez Ataullah sáb. Háfez Ataullah sábore, yani, gereftar goijjé de, goráiye de, ei moksod yián loiyóre en buzí añí. Onorar buzá mui hondilla hoi no fari. Ekzonor demak dhoilla no hísabe, ekzonor buzá dhoilla dhoilla hísabe, onorar buzá mui bout dhoilla aibó, lekin añár buzá mui zini yián. Amerikaye, in de asé, gorá báiye, kiyólla ítara gorí aiyé de yiánor maze asé rukawot foribó. Ar yián no goillé Arkanor mosola hál noór. Hotá buzón né? Yián gorá sára Arkanor mosola hál noór. Ei hísabe Amerikattú mojburan yián gorá foijjé, Háfez Ataullah sábore íbare gereftar goijjé Bangladece, Bangladece gereftar goráiye, yián añár buzá mozin, Amerikaye mani íba mocuwara Amerika diyé de Bangladecore. Buzón né? Arekkán mani uçé. Háfez Ataullah sáb decór bútore táite buliyóre Amerikaye zibá Mogor partyre modot dibo, hóra dehón fúnon né? Cingor partyre modot dibo, tóile ítarare modot dile, uitará ítarar loi maramari goittó. Honnúa, Háfez Ataullah sábe de asé ítarar loi maramari goittó, zendilla gorí endilla maramari goittó. Maramari maze Ataullah sáb cóhid óito faittó. Ataullah sáb mori zaitói, tóile íbar party toba ói zai faittó. Tóile yiántu Amerikaye basaiyóre agottú ibáre de asé Bangladecót di, ibáre ziyólhánar maze hefazot raikké de añí buzí. Oinno mosola no, dekór onorá eçé bout zone galfára hotá hoiya hode 20-an 30-an kes laiggé, honó kes nái íbattú. Hátta zero point or maze maijjé de Bangladecór sipai eggúa maijjé de yián uddá ibáre kes bazai no fare. Buzón né? Kiyó bazai de hoó bana border cross case. Border cross case yián ettór case no. Mamela ziín asé híin Bangladecólle sain no goré. Arkanor mosola Borma hókumolle sain goré de yián. Ataullah gorér de ín. Bangladecor hókumot loi sain no goré. Zodi Bangladecor zominor uore goittó buli ere sain goittó de Bangladecor hókumot loi. Hotá buijjó né? Ibá ekcon ot zai faitto de. Bangladecor hókumot ítara kessú no goré. No goríbo. Tóile ibálla Bangladecor mutallek bana ekkán case bana ki zano né yián? Border cross, Nengangku case yián. Buijjó né? Tóile híyan boro etto dhoóñr case no. Tará itarar addhíkka óilde, Amerika yó de yián ot mocuwara diyére Háfez Ataullare ekkán rasta yián to hoçé aní, yián maze aman rakó. Buijjó né? Age zaiyóre, hotá óilde yián, yián báfa boro dosola. Age zaiyóre, itara zeto Cíngor party adde, Cíngor party adde, Mogor party loi Arkanor maze de asé military duñraiyóre itara zeto giyé óibo, óito fare. Rohingya ye zennán sar Háfez Ataullah sáfor yián ekkán mosola asé, ARSAr mosola asé, yián arbar Amerika ye nize ba zanit fare. Moge zodi no manadde óile, Moge Rohingyare Rohingya hoi zodi hók no dodde óile, ói odot ibá aibó diya. Iya zodi Rohingyar hókor jomaatore zodi Amerikattú mani nize baze matá foredde óile, hé, ín asmani, ki hoó de, añçáni ore de asé, asman lot faiye mani kúci ówa foribo Rohingyatti. Hédin azadi bade, hédin foila din Rohingyar kúci abbar óibo diya. Añí yián dekír. Buzón né? Ibár maze Amerikaye Rohingyar hókor jomaatore no gola. Zibá Amerikaye gorí zar, Bangladecor uddá hátot loi adda loiyóre, ibár maze Rohingyar partyre no lo kiyólla, no loibar fúañti fúañti Háfez Ataullah sábore bon gorí aró ziyól hánar maze ibáre hefazot raikké. Buijjó né? Saite buli Arkan zomine guli gorí mari feli faitto ítara. Buijjó né? Cóhid gorí feli faitto. No. Amerikaye yar agottí Ataullare de asé Bangladecor maze gereftar goráiye. Ibá ziyólor maze hefazot asé, asé. Ibálla añárattú sinta gorá, Allah hañsé dua gorá foribó, buijjó né? Ibáre ziyán goijjé, añí dekí bála goijjé. Ehón aiyédde Mog bagi adde Cíngor party. Ítarare Amerikaye modot, zendilla modot gorá fore modot gorá di, Bormar maze military hókumotore iya asé de ín tobah gorí dibo, diyan tinan cóor asé de ínore kobza gorí felaibo. Mani yián no mana fura Borma mulukottu, Borma e Min Aung Hlaing ottu hát dui táka foribo. Ar tar party zin asé bekkún táka foribo. Tar baade Moge zodi Rohingyare fully full hók diyóre zodi no zadde óile, ódode mosola yián aibo. Ataullare zodi tará, hé, bon no gore, ziyól no mare, hefazot raikké de ódode mosola yián Amerikaye nize baze nile yar age Afganistanor maze dil, onora hoi faro, añára nize baze hoi fari dekí, kúb beci maincé dekí yián. Añí dui lamba no zair, yián añára Rohingyattu buza foredde. En no. Ya, eçé hodún guzor diya, WhatsApp maze hode Ataullare hode Korean case diye, engori fáñci dibo. Ín fadi nai de hode, ín kalam fadi. Hode buijjó né, ín añáttu ín biccác zana fore. Siyasotore nizor demakore guraiyóre ziyán sóiyi yián lo, bazi ókkol. Añí hoi de yián, yián añár buza, yián ekkán añár opinion, añí hoi banai de onnorare. Añár buza buzi nindilla. Ataullare rasta yiánottú rukawot foijjé ar ibá toba óibo buli ar ibáre hefazot goríbolla Amerikaye, Bangladecot diyóre Ataullah sábore aniyóre eçé de asé, ziyólor maze ibáre eriyó di no farer, buijjó né? Ibáre hefazot raká fore hísabe ziyólottu ibáre raikké eçé. Baki muúmikká yazin gorí aiyóre Amerikaye, Bangladecot dó hátot loi, ín mosola zottor maze hál ói aibó, étunor maze ódode Ataullar mosola aibó, ARSAr mosola aibó, Rohingyar mosola aibó. Hotunot aibó de, Moge zodi Rohingyare Rohingya hoiyóre zodi fully full hók tará ziyán hári loiyé, yián zette ma no dibo, mosola zodi yián aibó. Mosola zodi yián aibó, Ataullar yián aibó, Rohingyar yián aibó, hotá buijjó né? Októre entezar goró, añí yián añár buzottu hoiyí de hotá. Onorar buzar dhoilla óit fare. Lekin añí yián añáttu cótkora 85 percent yián sóiyi, añí hoiyí de yián lager añár. Hotá buzón né? Allah háir gorouk incállah. Ataullah sábore Allah salamot rakók, izzot sáte rakók, Allah de asé, bola musibot Allah basai rakók, fura Rohingya koumore Allah hefazot gorouk. To hár ekzone mor báiyain Allar hañsé hát tuli dua goriba. E mosola yián añí yar age hoiyí, Amerikar tará honodin hál no óibo. Yiánor maze Amerikar ekkán beci deri óite ekkán target accíl de, moksod accíl de, yián hásil ói zaibo ki Cinar loiyóre, yián hál óibo. Añí dekí de Rohingyar mosola hál óibo, incállah, biiznillah. Ar military zalemottú yó dec sári dá foribo, buijjó né? Incállah, biiznillah, ziyán gorí aiyér, yián añí bálattún bála, behtorottún behtor buzír. Allah háir gorouk, incállah, hár báiyain dua goriba. Wa jazakumullah khair. Assalamu alaikum.